на адыгейском. А у кого будет желание и возможность... Желательно на адыгейском. У кого будет желание и возможность, могут его прочитать в материалах конференции на русском. Шъуимафэ шӏу, си непэ сыкъызтегущыӏэнэу сызфэяр урысыбзэкӏэ стхыгъэр, ау къекӏолӏагъ адыгабзэ нахь зэхахынэу шӏоигъохэти, кӏэкӏэу адыгабзэкӏэ сыкъытегущыӏэн сэӏо. Сэ непэ сыкъызтегущыӏэ сшӏоигъор урысыбзэкӏэ междометие тэӏо, тыркубзэкӏэ ünlem зыфашъуӏорэр ары, адыгабзэм, урысыбзэм, тыркубзэм ахэр зэхэзэгъэпшагъэу къэсэтых. Ыпэкӏэ ахэр бзэм къызэрхагъэщырэ шӏыкӏэр, зэрэдгъэфедэрэ шӏыкӏэр, зэрэзэтетыутхэрэр, ӏофэу бзэм щагъэцакӏэрэм сыкъытегущыӏэ кӏэкӏэу. Нахь сыкъызщыуцунэу сызфаер ежь урысыбзэ, тыркубзэ, адыгабзэм зэгъэпшагъэу тшӏыгъэхэр ары сызфаер сыкъызщыуцунэу. Зэгъэпшэным тызлъыплъагъэр анахьыбэу урысыбзэм, адыгабзэм, тыркубзэм междометиеу къакӏоу зэтефэхэрэр ары ыкӏи зэтемыфэхэрэр ары. Апэ сштагъэр бзищми зэтефэхэрэр ары. Бзищым зэтефэхэрэр апэ сштагъэ, сыкъэсыгъэ. Урысыбзэми, адыгабзэми, тыркубзэми щызэтефэрэ междометиехэр. Ахэр сыд фэдэха? Гущыӏэм пае, урысыбзэми, адыгабзэми, тыркубзэми щагъэфедэ а зыфиӏорэр урысыбзэкӏэ а аӏо. Мыр зэхашӏэ зэфэшъхьафхэр къырагъэлъэгъонэу тэгъэфедэ, е зыгорэм еджэн хъумэ, е гъэшӏэгъон хъумэ, е зыгорэ угу къео хъумэ. Гущыӏэм пае, А, так это были вы, зиӏокӏэ урысыбзэм ащтэу щагъэфедэ, тыркубзэми а мэхьанэр иӏэу щагъэфедэ, адыгабзэми а мэхьанэр иӏэу щагъэфедэ, икъэӏуакӏэ тӏэкӏу нэмыкӏ. Урысыбзэм тӏэкӏу нахь пхъашэу къэтэӏо, адыгабзэм тӏэкӏу нахь шъабэу къэтэӏо. Гущыӏэм пае, А, игъонэмыс хъугъэ гущ. А, сибалкон сытет зыхъукӏэ ащ нахь чыжьэу сэплъэ. А, сищащ псы къысфэпхьыгъэмэ псапэ пшӏэн ыкӏи нэмыкӏхэр. Ятӏонэрэ междометиеу зэтефэу къыхэдгъэщыгъэр эй зыфиӏорэр ары, адыгабзэм эй, тыркубзэмрэ урысыбзэмрэ якъэӏуакӏэ нахь зэтефэ эй. Эй, ситыгъужъ, ощ нахь лӏыӏохэри ащ къежьагъэх, шъхьанчъэу къэнагъэх нахь. Ей, Тэлат, моу къакӏо зэ, зыгорэм еджэн хъуми эй зыфиӏорэ междометиер тэгъэфедэ. Ящэнэрэир о зыфиӏорэр ары, адыгабзэм О тэӏо, урысыбзэм о тэӏо. Гущыӏэм пае, О Хьасан, сыдэу уишӏугъуа, от ябгъэӏо, къэт ябгъэӏуагъ ащ. Ящ яплӏэнэрэ междометиер зэтефэрэр ох зыфиӏорэр ары. Гущыӏэм пае, Ох ифэшъуашэ къыщышӏыгъ. Зыгорэм ыгу тыригъэпщэхэн зыхъукӏи агъэфедэ. Мы междометием гущыӏалъэм адыгэ Зэхэф гущыӏалъэм къызэритырэмкӏэ мэхьанабэ иӏэу щыт, ахэм ащыщ зыгорэм угу тебгъэпщэхэн хъумэ дгъэфедэ зыхъукӏи, ох, ох, сибгыбзэ тефагъ аӏо адыгэхэм. Ятфэнэрэ междометиеу бзищми зэтефагъэр ой зыфиӏорэр ары, урыс къэӏуакӏэми ой, тырку къэӏуакӏэми сыбгъуащэмэ ой аӏуагъэ, адыгабзэм ой аӏо, ой мыдэ къакӏо, ой, ой аригъэӏуагъ ащ ыкӏи нэмыкӏхэр. Ятӏонэрэ купым хэхьагъэхэр междометиехэу урысыбзэмрэ тыркубзэмрэ щызэтефагъэхэр ары. Ахэм кӏэкӏэу къэсӏоншъы, адыгабзэм тӏэкӏу нахь сыкъыщыуцущт. Урысыбзэми тыркубзэми щызэтефагъ ай, ай зыфиӏорэр, ай да молодец, ах зыфиӏорэр, ах, что же я наделал, ящэнэрэир эх зыфиӏорэр щызэтефагъ. Ахэр бзитӏум щызэтефагъэхэр ары адыгабзэм мыхэр щыдгъэфедэхэрэп. Ыкӏи тыркубзэми урысыбзэми щызэтефэу зы междометие къыхэфагъ, тыркубзэкӏэ haydi шъоӏо, урысхэми агъэфедэ а междометие дэдэр а мэхьанэр иӏэу айда аӏо. Шӏэныгъэлэжьхэм къызэратхырэмкӏэ, мы междометиер тыркубзэм хэкӏи урысыбзэм хэхьагъэу ары. Къыкӏэлъыкӏорэ купыр адыгабзэмрэ тыркубзэмрэ щызэтефагъэхэр ары. Ахэр мыщ фэдэхэр ары. Адыгабзэм зыгорэм тыщытхъун зыхъукӏэ аферым тэӏо, тэ кӏэухыр мы тэӏо. Тыркубзэм aferin щагъэфедэ, икӏэухыр ны, ятӏонэрэ шъхьэм фэгъэхьыгъэу арын фай. Мыр шӏэныгъэлэжьхэм къызэратхырэмкӏэ, тыркубзэм къыхэкӏи адыгабзэм къыхэхьагъ. Ятӏонэрэеу зэтефэрэр зэкӏэ арапыбзэм къыхэкӏыгъэ междометиехэр адыгабзэми тыркубзэми щызэтефэх. Гущыӏэм пае ахэм афэд Алахь зыфиӏорэр. Олахьэ сыф мызэгъэгум Тхьам ӏомэ уишӏугъом, Олахьэ Бжыхьакъомэ япхъу боу уцыхэм Алъкъэс щхыгъэ. Адыгабзэм тыркубзэм фэмыдэу тӏэкӏу нэмыкӏ шъуашэ иӏэуи тэгъэфедэмэ. Олахьэ билахьэ симызэгъын зыфиӏори тэгъэфедэ. Ящэнэрэеу щызэтефагъэр е зыфиӏорэр ары. Гущыӏэм пае, е нартыжъэу бзэджэ куп жъы хъужьыгъэмкӏэ Жэмадэу фэдэ лӏыжъ аукӏа, ей-ей, дунай, дунаижъныгъу зыфиӏохэрэр адыгабзэми тыркубзэми щызэтефагъ. Ящэнэрэер машалахь зыфиӏорэр ары. Машалахь зыфиӏорэр арапыбзэм къыхэкӏыгъэшъы бзитӏуми зэфэдэу тэгъэфедэ, ау тӏэкӏу ямэхьанэ зэрэдгъэфедэхэрэр нэмыкӏых. Гущыӏэм пае, а машалахь чъынэр къыпфихьыгъ, ыӏуагъ ныом. Къыкӏэлъыкӏорэр ярэби зыфиӏорэр ары, шыкур ыкӏи ярэби шыкур. Митӏури арапыбзэм къыхэкӏыгъэу къеты гущыӏалъэм. Гущыӏэм пае, машалахь, ярэби хьайнапэ сэхъу, сылӏагъэу самыгъэтӏылъмэ, чылэмэ сыд аӏон? Тыркубзэми адыгабзэми гущыӏалъэхэм къызэратырэмкӏэ, мы тыркубзэми адыгабзэми я бзэу къызхэкӏыгъэр тӏури арапыбзэр ары. Яблэнэрэир мардж зыфиӏорэр ары. Мардж зыфиӏорэ междометиер адыгабзэм зыщыдгъэфедэрэр, зы зэӏукӏэ горэм анаӏэ тыригъэдзэным пае купышхом зыфигъазэ хъумэ ары. Гущыӏэм пае, мардж, зэкӏэ наплошым шъукъекӏуалӏ, цӏыфхэр къызэрэугъоигъахэхэу ащ итых. Мы гущыӏэр нэмыкӏ абхъаз-адыгэ бзэ къутамэм щыщ купхэми къахэфэ, тыркубзэми къыхэфэ, ау тыркубзэм мыщ имэхьанэ нэмыкӏ. Тыркубзэм гущыӏалъэм къызэритырэмкӏэ мыр гущыӏэжъэу щыт ыкӏи цӏыфхэр зэкӏуалӏэрэ чӏыпӏэу ары къызэригъэлъагъорэр. Яенэрэ ябгъонэрэ междометиеу аянасын, къыуалаусын зыфиӏохэрэр тыркубзэми адыгабзэми щагъэфедэх, ахэри арапыбзэм къыхэкӏыгъэхэу алъытэ. Ыужырэим зэфэхьысыжьхэр сэшӏых. Шӏэныгъэлэжьхэм къызэраӏорэмкӏэ, мы междометиеу зэтефагъэхэр якъэӏуакӏэкӏэ зэкӏэ бзэхэм зэрэгъэпсыгъэм емылъытыгъэу щагъэфедэу щыт. Зы пычыгъо хъухэрэр, эй, е, а, о зыфиӏохэрэр. Арау нахь пычыгъуабэ хъухэрэр, Аллахь, Ярэби, Машаллахь зыфиӏохэрэр, ахэр нэмыкӏ бзэхэм къахэкӏыгъэнхэ алъэкӏыщт. Сыда пӏомэ якъэхъукӏэ междометиехэм зэкӏэ зэфэхьысыжьэу тшӏыгъэмкӏэ къэсыухын. Тэ тызлъыплъагъэ междометиехэм къызэрагъэлъагъорэмкӏэ, арапыбзэ, урысыбзэми, тыркубзэми, адыгабзэми ягъэпсыкӏэ зэрэзэфэмыдэм, зэрэзэмылӏэужыгъом елъытыгъэу, якъэӏуакӏэкӏэ зэтефэхэу бэ междометиеу къыхэфагъэр. Адыгабзэмрэ тыркубзэмрэ зыпштэкӏэ, Ежь междометиехэр къызхахыгъэ бзэхэр зэфэдэ, ар арапыбзэр ары е персыбзэр ары. Джары сэ непэ къэсӏонэу сызфаер.